Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. James, please. Itian nyo. Mga ramid ak disurat ket si kanto ti mapan mangited ken ni Kuya Senon. Shit, di ka lamabain ngamin. Si Kapayan ti umuna nga agsurat iti lalaki. Sobing dapay. Third year high school tapay laing nga. Idin to ta ni Kuya Senon kaya nagtaptrabahon. Mano nga tawan ti kidyatyo. 8 years. Ano? Napintasak di ngamin? Unay-unay, lovely. Ket gwapo mit ni Kuya Senon. Agbagay kami. Agsurat akyan ko na tapno maamuan natin marikriknak. Ang madi, lovely. Di mo kayat? Makaamu ka no di mo kayat? Di ka met gayem no kwan. Di mula mo. Noon niya mati marikriknak, lovely. Kinunak manong naming yung sangkon ngayong pangigpay kini lovely. Noon ni Mang Senon kat isunat ibagbaga ng puppy love, first love, true love. Ngam siya. True love lang. Agsipot tipat-patik ko ni lovely. Tsak lang may baga keng kwa na manong. Kat tapno mapagustuwag. Inalak, ti love letter, kat inak, impan, in-deliver kini Kuya Senon. Ket saan nga nasdaaw ni Kuya Senon manon nemi. Hindi maawat na rekta nga love letter. Kapag yung padlaw nga talaga ni Lovely nga pa nagayat na keng kuwana. Saan din na magkanyak? No apay ka nung nga saan kong armen. Imis sa maklaing manong. Kaya baga keng kuwana nga orayek ti subalit na. Sinubalitan na nga rod manong nemi ket idi ta nagsubli akon iti ayan ni Lovely kasta unay tiragsak na manong nemi. Yes, thank you. Ha, James? Tayo nga rod na premyo kon? Anya kami ti kayat mo a premyo? Kiss. Kiss lagayam? Sige. Itibukot ti dakulap ko, kisem. Ken may sapayakid daw ko, Lovely. Di na mabaling nga mamuak to, ti subalit ni Kuya Senon ken ka? Saan apoy ko ma? Sige nga raw din, tayo nakbasayan ti subalit ni Kuya Senon. Magagaran ako na mga moy ti subalit na. Ngayon hindi mabasan man ni Lovely ti subalit ni Kuya Senon kang kuha na mas dawak. Agsangsangin mo din. Lukamit na siya, Kuya Senon. Oo. Apay nga luko ako nam. Pinanawan nakmeten. Ano ya? Kunana iti surat na, ngor-urayan na ti panagradwar ko. Ket or-urayek kanumet isuna, dumteng, manipod ti panagtrabaho na iti abroad. Saka di? Wen, hawanan ni Kuya Senon, pinanawan na kon. Sa nga ba ni Lovely? Adak mo dito'y. Wen, adak dito'y. Nga mga ipatpatigin ka. True love. Kinunak ba nung naming ang sangkong ang panghig keng kuwana? No api kidi, ngancak may panghig keng kuwana manong. Adak dito'y. Nga mga ipatpatigin ka. Nga daan iti true love. I really love you. I love you so much. Kinunkunak manong nami ngem talaga. No apay nga sang ko may baga keng kuha na tipod nuwarik na. Gabot tayo so tipatpatek ko. Ipatpatek ko na unay suna. Ngam apay nga sang ko may baga. Manong nami naggraduar kam nga rod iti high school. Kat nagkaskwalahan kami iti college. Awanen ti komunikasyon mi kaya ni Mang Senon. Taori mapamidawaten ti mapamidawaten kaya ni nanang na manunay mi
ti address na ngem saan na inted. Tareta kano tibilin ni Kuya Senon. Aging manong naming nga nagtultuloy iti kinasinged ti tunggal may sa kada kami ket iti agraduar kamin iti college agpadpada kami nga nakarwar iti panagtek mi ti board agkaopisyonahan kami pa. Aging manong naming abimtak ti damag nga simangpet kanon ni Kuya Senon. Na kami nga duwa manong naming tinagdadaras nga napan iti balayda tapno income amuen sarabuen manong naming ni Kuya Senon. Idi tamamuan mi nga damit gaya men asawa na. Tingkay nangigan papagayam ket sumagmanulay nga paset ti pagkasaritaan ni pagayam nga James itilawag City. Nga dito tinapili nga best letter of the third week idi bulan ti Oktubre idi agtultuloy nga Reynaldo Ray Festa Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Festa iti Honolulu, Hawaii ken di programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag nga pangabakan nyo kanagiti kakadakkel nga premyo. Papagayam madama ka itang agbibuya dito yung page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Ket paki-like, paki-share dito nga video. Ken no saan kayo pa nag-follow, paki-follow. Ket no mas pagarigan ta iti YouTube channel ni paring Ray. Ti pakabuyaan nyo dito nga video. No may upload papagayam, paki-share, paki-like. Ken kastama tayo nga nag-subscribe kay kuma iti Reynaldo Ray Festa Sentenciador Award nga YouTube channel ni paring Ray. Ni manong yun, Nemi nato yung Nemi Ruiz host iti lagip tinapalabas. Kasano nga napasamak nga ti pagkasalita ni James kaya iso tinapili nga best letter of the third week iti bulan ti October. Inakto ituloy ng istoryan kada kayo takait kong ipalagip dagiti agur oray nga datakal nga premyo kadagitay grand winners tayo papagayam duwalaengen nga grand finalist orayan tayo para iti bulan ti Oktubre ken November. Para iti grand winner umawat iti 50,000 pesos kasama tayo the first runner up 30,000 pesos. Dato'y second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Amin-amin nga mga bak. Ket maugkuran iti sas. Ken nakaawat na pa iti plake, iti pamadayaw. Okay ba? Okay. Ket siyempre, intinga rod istoryaan. Dato'y pakasalitaan ni James. Nagpatingga dito'y idi tamapanda kitaan no sarabuan ni Kuya Senon nga naggapo iti abroad tasimang peten nagraduaren dagiti dua nga best friend the James kini Lovely ket agkatrabahuan da pa yan. Nakaw dito'y maten nga naamuan da nga daan at dagayaman asawa ni Kuya Senon. Siyempre kasta una ini ti sangit ni Lovely gabuta talagang patyen na una di insubalit ni Senon kang kuha na ako na urayek ti panaggraduar mo urayem met iti isasangpet ko manipod iti abroad. Ini saludsudan ni Lovely no hapay nga kasjay ti subalit na kunamit ni Senon urayek iti panagraduar mo urayem met iti sasangpet ko di namat kaya jakmat imbag edjay nga indo na sumangpetak kada graduar kan asawain kanto jakmat imbag ako na gusto mo ta urayem na lang ti panagraduar na ket urayem met ni Lovely iti panagsubli ni Kuya Senon ket iti mismo nga sangwanan ni Senon papagayam pinagpudno na digiti dua nang rona kini James ani nga amin ti bariknam kini Lovely James kuna na api nga saan nga da kayo da kayo tagbakay da kayo ti rumbeng ket no agasawa kayo da kami iti asawak tagbalin nga ninong ket ninang iyo kuna na
Iso nga mismo ng iti sangwanan ni Senon nga naginarakop dagiti duwa, dagiti ag best friend. Nga hindi pa lang kita talaga nga agay-ayaten ni James kani Lovely. Di na lang maibaga. Ket siyempre, gabutaw matin ni Senon, taada asawanan, ket naasidag matirik na ni Lovely kani James, inayat na met. Iso nga isuda iti nagkatuluyan, isuda tinagasawa. Nabintas ti biyagda, agsipud ta na daan nga dagos, iti kabukbukudan nga balay, ken upat nga anak. Dua nga babae, ken dua nga lalaki. Nga ti agdama, ket naragsagdan, nakananama, itinaran niya kabasakbayam, dagiti anak da. Datang arot papagayam, tinagpatinggaan, dato'y pakasalitaan, lagip tinapalabas, success story ni James, nga iso tinapili nga best letter of the third week, ini bulan to Oktubre, idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Iti programa tinga lagip tinapalabas, inteman pagyamanan, ken i-acknowledge, digiti kan kanayon nga agbuybuya, ag-share, agla-like kada iti page ni Paring Ray kaniti YouTube channel la. Thank you and happy watching, and thank you kani Carmen Pagi iti Israel, Erlinda Pantirosete iti California, Norilyn Perdido Tamalay iti Bahrain, Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, ni Erlinda Stabilio iti Hawaii, Novelyn Ramos iti Palm Spring, California, ni Alan Cortez iti Isabela, ni Marilyn Tamayo iti Solsona, ni Josephine Istango Rizal Sadumiano, ni Rose Antolin iti Pangasinan, Tuni Habal, ni Pampi Saludares iti Dingras, ni Elby Rosete Palasinas uno Pabalinas hasta batang kani Amitrist Pieces, Chester Baldovi iti Badok, ni Adela Manera, Arlene Tolero Soberano, ni Bobby Palada, Teresa Agbayani, ken ni Mercy de los Santos. Papagayam, thank you nga rod iti panagbuyayo. Ay kang gati sumaro nga video. Salamat for watching.